Ritesh to pongji jaise. Konyak Shanyu! Oh, hey! Konyak Shanyu! Oh, hey! Wangsim bai, i siangbu, Konyak KU President, KSU President, KNSK, hüyange, chingphi mepu, jimpu, Konyak taralan, taba nammei, hipak mei, yin mei, tabu jir ja, moilan-e Kahwang te minyong pu. Hatüo mei. Lo Union Mon Town te. Ngao jai kio. Lo Union Mon Town te mo, hatüo namno oklak. Hüke nyinge tamwante teman-e Lo Union-e. Mongmei she ye hatüo. Namlo lak ya she yange hatüo me hüke namno na. Hatüo me. Konyak-e yewang yewang ya pu ye hatüo la. Moilan-e chance linge tailak jingne she. Mong Union-e hatüo request ne me hatüo. Hüyange, hatüo me, nyai sam ye me, hüyange me, moilan lak ya phan ne, hatüo ngohnang. Hatüo me, teman hanghe tarik shin ya me, hatüo te, hatüo jai ke yo she tao, hatüo inang. Hatüo wa, yo me laonang. Wa asum me ngohnang, hatüo iwa, khangsan me, si yu si ne, yu si lak ya phan me ngohnang. Tüokhei, hatüo ye me, yo me ne, hatüo me, referee ja ngohnang. Shange hatüo khangsan me referee ja ngohnang. Aope referee nina pai hüwante, shu ngohpu ne me, laklak hüyange, ai tai wa yu shipu ne hatüo referee me, lama kalake toa yu she, jimpu meilan te hatüo i tamnang tüokhei ya, hatüo me hanghipa ngao ya pai, hatüo me moilan-e jai ki yu she hatüo shing tamnang. Tenyih jimpu ya, ngao ja ngao yu, Konyak ni ji, Konyak 120, 30, jingne 120, 30, ngao, ngao, ngohnang tüokhei. Moilan-e Konyak jingne she, hatüo üwangne taowa, hatüo i tamnang. Thank you. Hey, tamane, tamane, sa, teman-e hanghipa instruction pha, homework la ne meng kama sauru tai du. Siange khongkümpu-a, Lianghai, Lianghai, Lo Union Mon Town khongkümpu hatüo kamshong te peikei sa. Sa tailang ne meng mu kai khongküm hatüo te peikei, no. No peikei. Siange hatüo me. Siange hatüo me. Hatüo me, lim me, tara jaki ya tamyange chola. No kai, no kai na. Ham ham. Olai ase, olai ase. Etu olai ase etu toh. Bongkau Junction ase etu. jaga to. Heritage Chipungji ase etia. Log drum to etia pungji ase, piche ase. Finally, Here, here. Lai ngohpalan no join ne mengpu oklak tenyih samsui mu sha tenyih sui mu ta ilak tüokhei. Samsui kei she ilak jingne, shaoto ngohpulan no peiyange join ne meng oklak. Konyak shepu jat ta hatüo samsui lak jingne yongkei. Konyak nu ta lao shin ngohnangkei. Peikei, peiyange hatüo samsui lak jingne yongkei. Yo oklak jingne ipu yeji, tüoyangpoi ota mongmei nante. Aoling minna she shuya she. Amei juya! Amei juya! Gari. Oi. Hello, hello viewers. Etia tu Heritage te pungji jaise. To apni khan ke etu full video update di ase. Aro kali aro program ekta thakibo. Etu moi apni khan osor te etu update tu loi ahibo. To subscribe kuri thakibo. Aro like kuribole bi napahoribo. So, bye bye. Next video te log kuribo. Gari lagai na.